Buat kamu yang ingin malam tahun baru di Bali, cocok banget nih ke kawasan Garuda Wisnu Kencana atau GWK. Di sana akan digelar GWK Bali Countdown 2024 Sound of Souls. Gelaran ini berlangsung 3 hari, mulai 29 hingga 31 Desember 2023, dikutip dari Instagram @gwkbali. Kamu bakalan diajak menikmati malam pergantian tahun sambil menyaksikan penampilan para musisi papan atas. Mulai dari Gigi, Isyana Sarasvati, hingga Dewa 19 Feat Elo dan Firza akan hadir di acara ini. Selain itu, ada pula penampilan DJ mancanegara. Hiburan lainnya seperti dance show serta Magical Night Market disuguhkan pula buat traveler. Satu lagi yang biasanya menjadi ikon pergantian tahun adalah pesta kembang api. Nah, dalam acara ini juga akan digelar pesta kembang api saat detik-detik pergantian tahun. Pembelian tiket GWK Bali Countdown 2024 sudah dapat dilakukan secara online melalui laman www.soundofsouls.com. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.